Mecburduk oğlum. Mecburduk. Belki evet. Lakin aldığınız kararların bedelini ödeyince göreceğiz. Bu elinle hem kendini hem obanı ateşe atmana nasıl müsaade ederdim? Ben senin ananım. Beni anla. Analık hakkı da, beylik de sendedir. Bize de biat etmek düşer. Lakin ben bildiğimi yapacağım ana. Merak etmeyesin. Senin karşına çıkmayacağım. Fakat sen de benim karşıma çıkmayasın. Yoksa bu obada yerim yok der, alır başımı giderim. Bunu da böyle bilesin. Ertuğrul Bey'im ne zaman gelip bizle konuşacak baba? Bir bildiği vardır beyimizin. Sabırlı olun. Sabır sabır. Nereye kadar sabır baba? Benim dayanacak gücüm kalmadı artık. Duyduğuma göre siz de harplikten çıkmışsınız. Sana demeden ettik bu işi beyim. Bağışlayasın. Obadan atılsak da, dar ağacında sallansak da seninleyiz. Bilsinler dedik. Madem sonuna kadar beraberiz, o halde hazır olun. Neye hazır olalım beyim? İlk işimiz Abdurrahman'ı kafesli çadırdan kaçırmak olacak. Ne zaman istersen. Hazırız beyim. Yalnız kendi kaçmış gibi görünmeli. Sonra beyim. Sonra ne edeceğiz? Ya sabredin hele. Beyim. Ya benden ne istersin? Öyle bir şey yap ki